Assalamualaikum. Salam. Pada dari mana lu? Hah? Kagak dari mana-mana, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Pada kayak orang ketakutan perasaan gue. Bukan itu kotak ajaibnya Sintong? Iya, Pak Ustadz. Saya boleh minjem dari Sintong. Iya, dipinjemin sama Sintong kok. Iya, dipinjemin sama Sintong, Pak Ustadz. Soalnya kita teman terbaik. Iya, Tong. Iya, Tong. Abang juga, Tong. Kalau kagak dikasih, abang minjem juga nggak apa-apa, Tong. Heeh, Tong. Ayo, Tong. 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 Iya. Alah, ini nih yang kebiasaan jelek nih. Nggak boleh orang punya duit sedikit ya pinjem dong, pinjem dong. Dengerin dulu, Sintong belum ngejelasin nih sampai tuntas nih. Gimana, Tong? Gini, Entong sih bisa ngasih duit, tapi Entong bisanya ngasih duit ke orang miskin, nggak bisa ke orang kaya sama atau yang mampu. Jelas ya, ya. Yang bisa dibantu itu hanya orang miskin. Jadi orang mampu apalagi kaya, jangan ngarepin deh nggak bakalan dikasih tuh. Ya. Begedes. Mama kayak seumur-umur ya. Mama nggak ada duit. Ngapain terima duit sekang wong miskin? Apa ini kayak maling? Ember deh, Bo. Gemsi nih janda pengalaman terima duit dari anak janda gatel. Ember. Oh, pret. Udah yuk bubar yuk. Bubar, bubar. Waalaikumsalam. Iya datang, makasih atas penjelasannya ya. Fatimah, ayo permisi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oleh karena kejujurannya, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam diberi gelar apa? Hah? Siapa yang tahu? Siti, Pak Ustadz. Gelar Nabi, Pak Ustadz. Ya, demok. Asal ngejeplak aja lo. Ayo siapa yang tahu? Benerin tuh omongan si Demek. Benar. Ah, ini lagi. Sama ngaconya lo masih Demek. Makanya kalau orang lagi ngajarin tuh kudu didengerin baik-baik. Jangan bengong aja. Kesambet baru rasa lo. Ayo siapa yang tahu? Entong, Pak Ustadz. Apa, Tong? Gelar Al-Amin. Nah, itu dia yang paling benar. Jadi karena kejujurannya Nabi Muhammad itu sampai-sampai diberi gelar Al-Amin. Al-Amin ini artinya orang yang bisa dipercaya. Nah, kalau lu mau dipercaya sama orang, lu kudu yang jujur. Paham? Bagus. Ya udah, kalau udah paham semuanya, kita udahin dulu pengajian hari ini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadu. Nah, apa sih lu? Hah? Pasti kita mesti lewat sini, Bos. Ah, Demek. Lu gimana sih? Kalau kita kagak lewat sini, ntar ketahuan entong. Tahu? Nah, Bos, nggak usah dengerin omongan si Demek deh. Pokoknya kita harus nyusulin entong sampai rumahnya. Ya udah. Emangnya kita mau ngapain ke rumahnya entong? Ah, udah lu ikut aja gue. Yuk, yuk. Aduh, Pan, lu jangan ngulet mulu dong. Makan berat. Tuh, belanjaan emak juga banyak tuh. Bang Entong nggak ikut sih. Ya, kalau Bang Entong tahu, emak kagak dikasih bawa belanjaan berat kayak begini. Abang lu kan cerewet, sama sama lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Habis dari mana, Mak? Kagak, emak tadi habis belanja dari pasar. Warung udah kosong. Entong bantuin ya, Mak, bawain belanjaannya. Nih. Yuk. Iya. Jadi lo lihat no, warungnya aja tutup. Iya. Pasti tuh janda gatel lagi poya-poyain duitnya. Ih, blegedes. Masa serakah-serakahin duit? Hasil sekang datang sendiri. Jangan-jangan sekang kotak-kotak sing ajaib gue. Anak tuyul Mbak Ayu. Ih, nyosik gemsi ya. Golek kekayaan kayak gue carane. Ih, pret. Ya udah, kita sumpahin aja biar kena kualat dari yang punya kotak entu. Gimana? Oh iya, tambah miskin sekalian kayak gue. Iya. Iya. Yuk pulang yuk. Yuk. Shh, lu tenang, lu tenang. Tutup pintunya. Akhirnya di kotak aja kita dapetin. Kita bakalan untung gede, dapet duit banyak, iya nggak? Ya udah, sekarang kita cabut yuk. Iya. Tolong, maafin emak ya, emak belanjanya kebanyakan. Abis tadi waktu di pasar, emak kagak nahan. Pengen ngeliat ini, ngeliat itu, jadi emak beli. Kapan juga gitu, ya Pan? Nggak apa-apa, Mak. Tapi pas Mak habis ambil duit itu, Mak taruh di tempatnya lagi kan, tuh kotak. Iya kok, kagak Mak bawa-bawa, Mak taruh di situ. Astagfirullahaladzim. Kotaknya kemana, Mak? Iya. Mana? Berarti ada yang masuk rumah kita nih, Mak. Assalamualaikum. Salam. Pada dari mana lu? Hah? Kagak dari mana-mana, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Pada kayak orang ketakutan perasaan gue. Bukan itu kotak ajaibnya Sintong? Iya, Pak Ustadz. Saya boleh minjem dari Sintong. Iya, dipinjemin sama Sintong kok. Iya, dipinjemin sama Sintong, Pak Ustadz. Soalnya kita teman terbaik. Kayaknya nggak mungkin deh Sintong minjemin barang amanah orang. Ya udah deh, kita pamit pulang dulu ya. Ayo, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waduh. Kenapa ya? Kayaknya ada sesuatu nih. Mungkin ketakutannya sampai kayak begitu. Jangan-jangan. Bisa jadi. Gimana, Tong? Udah dicari-cari kagak ketemu juga. Maafin emak ya, Tong. Apa jangan-jangan diambil sama kakek itu lagi, Tong? Mak, nggak boleh seujon, dosa. Ya, tapi kan bisa aja tuh barang dimaling sama orang. Buktinya di dalam rumah kagak ada, udah dicari. Assalamualaikum, Fatime. Tong. Waalaikumsalam, Pak Ustadz. Banyak amat persediaan. Pak Ustadz, mau masuk? Waduh, lagi pada sibuk nih kayaknya nih. Kagak, Pak Ustadz. Entuh, kotak ajaibnya Entong hilang. Kayaknya dimaling ame orang. Kotak ajaib si Entong. Ah, mendingan nggak usah dicari di sini. Tadi aneh lihat lagi dibawa no sama si Memet terus sama temen-temennya juga. Astagfirullahaladzim. Bener kan Tong kata emak? Pasti diambil sama orang, sama Memet. Yaudah ya Pak Ustadz, kita susulin ke sana. Kita ambil, kita minta lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tat, pada mau kemana nih? Kagak, ayah mau itu ngambil kotak ajaibnya Entong. Kayaknya tadi gua ngeliat mereka ada di kebun kosong tuh. Coba aja dicek. Yuk, jangan lupa Tong, tutup pintunya. Bos, daripada kita menunggu sekian lama ya, langsung aja kita minta duit sama nih kotak ajaib. Ya, itu dia yang mau gue lakuin dari tadi. Minta duit yang banyak buat beli baju baru. Kalau lo beli muka baru buat lo. Iya. Beli sepatu baru, Bos. Lo mau beli gigi baru, Cup. Wah, itu Memet tuh. Enggak, Pak Ustadz, selangkah lagi Pak Ustadz, kita bakalan menuju puncak kejayaan, kekayaan. Benar, Pak Ustadz. Kotak ajaib, gue minta duit sebanyak-banyaknya, kalau perlu kagak tampung. Waduh, bos, bersinar nih. Kita buka langsung. Gua. Lucu.